otra confrontación, y es que cuando estaban hablando en el baño, Gema les comentaba a sus compañeros que en la suite del líder, Cynthia estaba enojada con ella y ya no le dirige la palabra o hablan muy poco ya. Tras lo sucedido en el cine de esos ronquidos que a muchos les molestaba. Pero Gema trató de decirle que no, que sí se metieron al cuarto, pero hasta inclusive les dijo a Karina y a ese Pérez que son unos exagerados por decir que ronca mucho, que estaba en un término normal los ronquidos y que eran unos exagerados. Entonces Cintia está muy molesta por lo que vio en el cine con Gema y los demás. Entonces, de por sí con ese Pérez ya estaba el problema, ahora con Aldo también, porque Aldo dice que va a la cocina, va a esos momentos y Cintia ni le, pues sí, no lo mira. Mi mente terapéutica. Ay, yo. Entonces ya ellos mencionaban que también Cintia es la que se queja de todo, que entró en un programa donde todos quieren, pues sí, que se la pasen bien ella, que con su Hashimoto, que con no sé qué cosas no come bien, pero aquí entró para incomodarse. Como Y no he encontrado la palabra correcta para decirlo, es aquí a hacerle la vida fácil, a complacerla para que esté cómoda. entonces no vienen aquí para complacerla y hacerle la vida fácil, que entró a un programa para incomodar. Y de eso se trata la Casa de los Famosos. De por sí, ya Galilea el día de ayer les dijo que se les hacía aburrido ver el programa porque no hay esta chispa contra ellos. Pero bueno, ¿tú qué piensas? Problemas del grupo de Karina contra Massad, contra Cintia y tal vez Moisés y uno que otro por ahí. Inclusive yo creo que Luis también, Creo que Luis, pero bueno, nos vemos, adiós.